الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जैसा कि आप जानते हैं गुज़श्ता Sizler bilginingerdey ötkün bir kança cumalardan beri men Avustralya, Singapur, Yangi Zelandiya jana Japan'da iş saparam menen jürdüm. Jalpy adatimdagiday kaytyp kelgenimde iş saparlarymdyn aralygynda Allah Taala tarapynan jagan berişindikler janynan söz kılam. Demek bugün ane kıskaça sizlerge sunuştayım. Allah Taala'nın berişindiklerin sano jana anın çegini bilu mümkün emas. Sebebi emme Allah Taala'nın berişindiklerinin çegini jeteyin dep kaldık degen oy bizge kelgen zamatda Allah Taala daro uşunday şartlarda jaratıp sizler Allah Taala'nın berişindikleri dep oylogon nerseler. Bul baştalışıgana emme men sizlerdi dage bir kadam aldıga alıp baram dep oşol düşünbüstügübüstü ketirip salat. Demek Allah Taala'nın berişindiklerin sano janalardan çegin bilu bul adam balasının kolunan kelbegen nerse. Ayrıca Allah Taala Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselamga bergen jana suyuktu Peygamber biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldın ala kabarlagan Allah Taala wadalarının çinjiri har bir baskıçta turup bizge dage bir xushxabar berip jatgan uchurda alardın sınagina jetugo bolboy. Allah Taala'nın berişindiklerinin çeginin söz kulunu koy. Men Allah Taala'nın berişindiklerinin kayse birinin başlarımdı bilbeyda kaldım. Demek jette jumalik iş saparımdın aralygynda biz güve bolgan Allah Taala berişindiklerinin korutundusun ele ortongorgo salam. Al jaylardın biraz kengire kesri malumattan turgan reportajlardın Vakilu Tafsir Mirza Al-Fazl gazetini jönötüdü. Anda basılıp jatat. Ayrım adamlar andan okup alışkan boluş kerek. Birok ayrım nerselerde suretto, sıfatto jana aytып beru kıyın bolot. Ahmadi emas adamlar jamaat viska bergen bağların 100% men da aytып bere albayım. Başka bir oda aytып bere albaydı. Oa emtiyadan bir azın körüge bolot. Bir azı körsetilgönda boluşu mümkün. Anglis tilidü adamlar üçün bul safar basma söz kızmat yaxşı uyuşturgan ele jana iş saparımdagi arkanda özgöçö jana ötö manili uçurlardın kabары dünyadagi Ahmadi musulmanlarga jetip turgan. Kıskası har bir iş saparım jana har bir jange atkan tang bizde Allah Taala'nın berişindiklerinin jana anın şükürçülügünün jange mani mazmunu minen tanıştırat. Jana Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'din çindik dalilin kamsız kılat. Demek uşul kirişu sözlerden keyin hazır men iş saparımdagi akbal jana Allah Taala'nın berişindiklerinin söz kılam. İş saparыбыздын эң алгачкы баскыч Сингапур болчу. Сингапур аэропортунда Сингапурдagi Ahmadi musulmanlardan tishkari Indoneziya jana Malayziya jamaatlarыбыздын ayrim joptu kızmatkeri erkekler jana ayallarda kelişken ele. Alardın bar acayip tolkundanu manayında boluşu. Azgına bolsa da anın biraz görünüşün emtiyadan kutbamden uçurunda bamdagan boluşungar gerek. Singapurga jasagan uşul iş saparım boljolu 10 күнгө sozulgan ele. Anda Indoneziya, Malayziya, Brunei, Filipin,
Thailand, Cambodia, Vietnam, Papua New Guinea, jana Myanmar'dan kelgen Ahmadi musulmanlar jana delegatlar menen jolguştum. Indoneziyadan 2500 go jakin Ahmadi musulmanlar kelişken elli. Jana alardan köbü kandaydır bir bay döwletli Ahmadi musulman bolgan emas. Birok köbü berilgen jana ihlaslulukka tolu adamlar bolçu. Ayrımdары karzga akça alıp je kandaydır bir buyum je mülkün satıp jol aklarını tülöp kelişken eli. Men murunda iş saparımdan aralığında kaysi bir kutpada alardan tümönkudoy kavatır ekenin ayta bergen boluşun kerek. Allah Taala bizde daima dinden üstünde bekim karmap tursun deb dinimiz üçün dua kılınız. Alardan arasında uzak möhnötten beri Jamalu bir yıldan beri öz üylörünün haydılgan adımlarda bar bolçu. Alardı Aljer'de yaşagandar alardan üylörünün kub salışkan janalar vaqtlı çatırlarda yaşaşuda. Birok alar öz imandarın kurban kılışkan emas. Teskerisinçe alardan imandar dage bekim degen. Cemaat işleri, çoğuluşlar, jolguşular, sabıktardan tişkari başkalar Ahmadi emesler minenda programmalar bar bolçu. Singapur'da da atayın çakırılgan bir jin ötkürülgön. Aga Indoneziyadan kelgen Ahmadi emes konuktorda katışkan. Profesörler da bar bolçu, okmuştular da bar bolçu, sayasatçılar da bar bolçu. Alar okugan adamlar bolup alardan arasında jurnalistler da bar bolçu. Eke gezitten jurnalistler da kelgen eli. Alar interview alıştı, jana jamaat visminen tanışıştı. Oşunda ele uçurda Aljer'de, Indoneziyada jamaat viska tuş kelgen kırdal turalı biraz sözdör boldu. Jaşo turmuşdagi har kaysi tarmaqtardagi adımlar katışıştı. Alardın arasında Ahmadi musulman emes adımlar da bar bolçu. Lar 48 adım bolçu. Alardın katarında üniversitetin profesörleri, ex-parlament deputatların, Nahdlatul Ulema atu dini cemaatin 8 ökülü da bar bolçu. Alardın arasındaki menen çoğu oturgan bir üniversitet profesörü men jasagan kıskaça kayrlumdu ugu munday deb aytdı. Siz Indoneziyaga kelip bizden üniversitetimizde da kayrlu jasasangiz biz ane uçturabız. Men jawab berdim, jakşı, eger uşunday kıla alsangiz jakşı bolup. Birok adamlar Aljer'de kötürü turgan izi çuğunu siz bojomoldoy albaysız. Kıskası alar jakşı adamlar bolçu. Alardan ayrımdары ulamalar uyumdarının müçelörü ekenini karavastan taza tabiatı adamlar bolçu. Singapur'dagi kabul alu azimene Aljer'dagi Mr. Lee Kon Chai Mirza degan konukta bar bolçu. Al kişi 29 yılga çeyin Singapur'dun elçisi jana konsulu katары 8 өлköde hizmet atkargan. Parlament deputatı bolçu. Өлkünün başki minister da bolgun jana Singapur'dun negizdoçulorunun biri. Al kişi munday dedi. 60-yıldары men Misirde elçi bolgun mezgilde Misirden jana bütün Arabiyanın ahval jakşı bolçu, tinchlik bar bolçu. Birok eme akırge bir kança yıldardan beri Arab өлkölörünün tinchliği jok bolup ketdi. Jana İslam dini jamanat kılınıp jatad. Anan munday dep koşumçaladı. Birok Ahmadiya musulman cemaatinin jol başçısı dünyanın aldında nukura jana tinchlik İslamdın atın kötürüp çıkıp Çin'nigi kabarda jetkirip jatkanınan men çoğun kıvanıştamın. Jana buga bağ bergim kelet. Al kişi pensiyaga çıkkanına karavastan Singapur'dagi har bir adam büyük darajada hurmat ko'rsata turgan adamlardan biri. Kudu shunday Indonesian Mass Consuls Muslima Talent degan bölümdün toragası jana Jakarta'dagi Uluttuk Üniversitetinde ayallardan ökü bölümünün jetekçisi jana okutuvchisi Mr. Ida Roziyada Mirza menin kayrlumdu ukkan soň munday dedi.
Ahmadiya musulman cemaati önükün mamlaketlerden ilim bilimleri menen teknologiyasin önügüp kele jatkin өлkөлөргө alip kelişu kerek. Oşintip el aralik dengeldegi adaletsizlik jana jakıtçılıkka karşı küreşүүгө uşul cemaat barına jol başçı boluşu kerek. Uşul jerde dünyadagı finanslik ahval jana bul turalu İslamdın köz karaş kanday degen temada kayrılуу jasadan. Al kişi uşunu ele ilgeri sürüp mınday dedi. Bugün Ahmadiya musulman cemaatinde bolgun tüzüm jana jetekçilik dünyadagı bir dagi uyumda jok. Bugün Ahmadiya musulman cemaat ele İslamdın tura ülgüsü. Al kişi Aljerya'daki İslam Üniversitesi'nin profesör bolçu. Andan tişkare Task Malayada Jaştar uyumunun bir müçösü men jasagan kayrılımdan keyin mınday dep aytdı. Bardyk Indonezyaliklar İslamdın tinçlik jana özara intimaktuluktan turgan talimderdi düşünsün dep munu bardyk Indonezyaliklarga jetkirүү kerek. Dage bir Konto Sofinto Mirza degen nauk profesör bar. Indonezya Üniversitesi'nde işteydi. Al kişi mınday dedi. Indonezya'dagi Ahmadiyetin karşılaştarının kökürüktörü açılуу üçün Alar Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın 5. halifası menen jolguşup anın sözdörün ugulary kerek. Bugün Ahmadiya musulman cemaatinin halifası ele İslamda tinçlikte jaktoçu din katar sunuşta kelүүдө. Indonezya'dagi Tribun Jabar gazetinin jurnalist Ahmadiya temasında aspiranturada okup jatat. Al kişi mınday aytat. Halifatul Masih adamgerçilik, adaletluluk jana tinçliktan turgan ekonomikalik tüzüm turalu aytып bergen talimder maga teң tasir kıldı. Bir Angliscan jaşı ötkön 27 yıldan beri Singapurda jaşayt. Aljerya'da İslam dinin da kabul algan Aljerya'da bir firmada işteyt. Al kişi mınday dep aytat. Men uşul jyynga katışууну oylogönümde firmadagilar aga katışpaysyň dep meni kaytarışdy. 2-3 jolu kaytarışdy. Al musulman kişiniki boluşu mümkün. Al kişi mınday dep koşumça kılat. Maga sizde jumuştan ketiribes da deýişdi. Bir okuşuga karavastan men katışdym. Anan özünün sezimderin tümönkuçe bildirdi. Men murun musulman bolsam da birok bugün men ukkan İslamdın çinigi jana nukura talimin ömrümde birinci jolu uktum jana İslamdın uşu suratın birinci jolu kördüm. Tura İslam dinin izeldenip bilүү maksatında İslam Ahmadiya jonunda koşumça terin malumatty aluga makul ekenin da bildirgen ele. Cemaat da koşulmakçımın dep aytdı. Angliyaga barganımda siz menen jolgam de Allah Taala koldob anen kökürügünü açsın. Filipin Respublikasının da bir top adımlar kelişken eli. Aljerya'dagi bir üniversitede iştegen Aziyajan İslam okusunun profesör Tümenkuday aytdı. Algaç oşul jerge çakırılganına kelүү şartların tüzü bergenge da jana meni menen jolkanına razıçyligini bildirdi. Al kişi meni menen oturup bir topko çeyin süýleşip durdu. Oşul meni menen süýleşken sözdörden Tümenkuday jintikka geldi. Ahmadiya musulman cemaat ele musulmandardy birikti alat jana bul kişi meni aytdı. Bul kişi aytıp bergen ıkma uşul gana musulmandar Allah Taala jana Kur'an-ı Kerim'den tüpkü talimini kaytsın. Filipin Respublikasında talim katçesi Katar kızman atkargan bir musulmanda bar bolçu. Al mınday dep aytat. Men Ahmadiya musulman cemaat turalu uşul cemaat jenguçu cemaat dep güwölük benim. Anan mınday dep koşumça kılat. Kudum ele Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den doğrunda musulmandarga zulüm bolgonunday ele bugünkü günde Ahmadiya musulman cemaatine zulümdük bolup jatar. Kudum İslam dini murunku doğruda jengişke jetkenindey ele bugünkü günde Ahmadiya musulman cemaatta albatta jengişke jetir. Biz öz közdörübüz menen uşunu körүүдöbüz. Kaçan Ahmadiya musulman cemaati ulu saltanatlı jengişke jetkende biz daga koşulabız. Aljerya'da keber uşunday uyumdar bar bolgonduktan alardan korkuşat. Bolbosa uşul konuktordun ayrımdары jürөгünün Ahmadi musulman bolup ketişken. Aljerya'da bölüp ötkün har kanday azimderdin arasında eң negizgisi bu Singapurdagi kabul alуу azimi bolçu. Andan başka cuma namazı jana
jolgushular bar bolçu. Andan keyin Avstraliyadagi iş saparim başlandı. Sydney şahrında biraz kundur turup anan Melbourne şahrına bardım. Melbourne Sydney'den 8-900 çakırım alsırak. Al jerde da Princess Reception Center degan jerde bir kabul aluu azim ötkürüldü. Aga turmuştun har qaysi tarmaqlarındagi 220 ga jakin adam katışıştı. Alardın katarında parlamentin deputatlar da bar bolçu. Askerlik hizmetdagi jogorku dengeldegi ofitserler Alturgay alardın asker hizmetinin başçısının ökülü da bar bolçu. Mayor general dengelindegi adamlar bar bolçu. Har qaysi öküldörünün konsuldar da bar bolçu. Federaldık politsiyasının hizmetkerleri bar bolçu. Jergiliktu konsulda bar bolçu. Profesörler bar bolçu. Başka arkanday adamlar da bar bolçu. Victoria parlamentinin ulutuk deputat Inga Paylevich munday dedi. Siz aytgan bul xabaringiz uşunday xabar. Ani ar turdu komdor jana madaniyetlardan özara birigişүүnün natijasında bir kom bolgan Avstraliyaliklar koldoşut. Biz Avstraliyaliklar katары uşul siyaktı ulu darajalı xabarda turamakçыбыз. Oşunda ele mana uşunday xabarda jayıltып жүргөн siler siyaktı adamdardı toluk boydan koldoyuz. Mana uşul jerde da İslamdan tinchlik jana amanchilikdan turgan xabar turalı söz bolgan ele. Dage bir parlament deputat munday deb aytdı. Bugun siz bergen xabaringiz bul dinden jugoru turgan adamkirchilikdan xabar. Bardygy we uşul ele xabarda turaşybyz lazım. Bugun Ahmadiya musulman cemaatinin jol başçısı aytып bergen tinchlik, adaletlүүлük, garmoniya jana adamzatga hizmet kıluu bular abdan zor kasiyetler. Biz uşul ele kasiyetler menen jaşabız kerek. Ana munday deb koşumça kılat. Ahmadi musulman ayaldar uşul xabarda ilgeriletpesden iş yüzündagi amal kılıp jatışkanında bilim. Men Ahmadi baldardın adep ahlaktu ilim bilimdu jana abdan madaniyatu ekinin ele bilim. Demek bardy gibi uşul ele kasiyetlerде turaşybyz kerek. Dünyadagi köpçülük yerlerde Ahmadi musulmanlar turalı oşunday pikirler aytılar. Germaniyandaga je kaydagına barbasam bul jonunda söz bolgondo adamlar ba berişer. Demek har bir Ahmadi musulman ayal, har bir Ahmadi musulman bala özdoru jonundagi uşul pikirlerde önüp turulary kerek jana öz oylarym har daim biyek karmolary lazım. Hiç kanday kimsenin aldında basmırlanbo kerek. Bular bizden oy pikirleri bizde hukuga dayar turuşa, dayar elle turvastan ane jaktırışar jana ane turaşmakçı. Uşul jerde Isus Kristos çirkosunun popu Murray Lovely Mirzada bar bolçu. Al kişi munday deb aytkan. Ahmadiya musulman cemaatinin imam tinchlik jönündə süylөгөн jalp adımga da tushuntu bolgon jonokoy ikmani har bir Avstraliyalik jengil gana tushunu alat. Bugun uşul zalda oturgan har bir adamdan jürөгünün uyunu uşunday ele bolçu. Tinchlikte ornotunun japadan jalgız jolu bul suyu gana. Eger bugun har birimiz uşul xabarda özübüz menen çoğu öz jamaatlarыбызга alıp barsak anda abdan sonun bolup. Dage bir konuk munday deb aytdı. Men jana juwayım ötkön 18 yıldan beri çindikte izlep kelүүдöbüz. Bugünkü keçede biz ukkandardan bar çindikten bölük nerse emas. Ahmadiya musulman cemaatinin imamı jasagan kayrlusu bir toluk xabar bolçu. Emen negizgi nerse birogana bardygy besaga amal kılubuz kerek jana uşul xabarda öz jüröktörübüzgө jaygaştırubuz lazım. Halifatul Masih wada kılgан Mesiyanın halifası tinchlikte kanday ornotuga bolot degende ele aytpastan eger tinchlik ornoşposo anda emne boluşu mümkündügi turalı da aytıp ketdi. Al jerde belgili bir kanalda bar ABC. Avstraliyalık tele radio beru korporatsiyası. Al rasmi kanal anen jurnalistlerinin biri öz bağlarını tümönkudoy bildirgen. Ahmadiya musulman cemaatinin imamı jasagan kayrlusu abdan kıska nuska teng salmaktu adalettu jana hakikatan turgan bolçu. Uşul kayrlu zenderi bizde açıp koydu. Andrine Green attu bir konuk ayal bar bolçu al munday deydi. Bugun uşul saltanatu azimge katışkanıma
siymettanudamın. Al kişi dünyada tinchlikte ornatu turalu aytkan oy fikirlerinin men kattu tasirlendim. Bugun men açık aykın tümenkulordu bildirim. Men silerden külkümün özün gör jana juruş turşungardy süyüm jana menin ölküm Avustraliyanın adımdary uşul külkümün özün bekim karmaşaren kalayım. Men kalaganım siler sözsüz uşul kabardy adımdarga jetkirgile. Al biske kerek uşul sözdördü süylep jatkanda al kişinin gözleri jaşka tolgan ele. Konok City atu bir konsul özünün algan tasirlerini tümenkudoy bildirdi. Ahmadi Musulman Cemaatinin imam jasagan kaylusunan bir nerse aykın bolup kaldı. Al kişi Çin'inde ele özünün dinin taktava aytkanda tinchlik jana amançilikten dinin ele jayıltıp kele jatat. Ahmadi Musulman Cemaatinin imamı tinchlik jol menen köygöylördü çeçu ele Çin'inde tinchlikte ornotu bolup sanalat. Deb abdan tura süyledi. Uşul Avustralya digen ölkünün tarihi 200 yıl eski. Taktava aytkanda uşul aymakten tükkü eler bolup sanaluchu aborigenlerden tişkare çet jerden kelgenler 200 yıl murun ele uşul jerge kelişken ele. Bugun bir dini jol başinen uşunçalik koz jana ulu saltanatu habar berip jatkanen körüp kudu Avustralyaga taza ahvanın bir ilevi kelgeninde ele seziludi. Men uşul ele nersenin juvaymada aytkan elim. Ahmadi Musulman Cemaatinin müçellerinin jürektorundogu ikhlastulukka tolgun süyüsü alardan yüzdörünün jana sezim tuygularından baykalıp turat. Uşul cemaat sirtka çigip köp togun adımdarga özdörünün süyü muhabbat jana tinchlik habarın jetkirse ayabay sonun bolot. Demek eme uşunu algalay beru Avustralya'daki Ahmadi Musulman Cemaatinin mildeti. Pakistan'dık bir Musulman da Aljer'de bar bolçu almunday dedi. Uşul azimdegindey adep tuluk jana madaniyet tuluk tumen başka bir dage azimde körö elekmen dep aytmakçımın. Somaliya'dan jalp konsulda bar bolçu. Al kişi munday dep aytdı. Men har bir sözüňizge kunt koyup uktum jana andan kattu tasirlendim. Kuveyt'teki Galip Jabir atu adam ada Aljer'de bar bolçu. Al kişi munday dedi. Arap jazı jonundogu talkungustan men kattu tasirlendim. Siz takir korkpostan uşul kayırluğunun jasak dingiz. Siz süylögön dordun bar bütonda içindikka negizdelgen. Talkungusu şunçalik toluk jana açık aykın bolorun men oylop da körgön emasmen. Jogoruda men aytkanday Aljer'de toltur adımdar bar bolçu. 220'ga yakın adımdar bar ele. Har biri özünün oy fikrini aytdı. Ayramdarın silerge aytı berdim. Andan keyin adımdar menen jolguştum. Aljer'deki adımdar abdan ikhlastu ekinin baykadım. Tek sırtınan ele körnüçü, adep ahlaktarda körsetüçü emas, teskerisinçe sözdörümün alardan tasirlengendigi da baykalep turdu. Alar tasirlengen nerselerde jogoruda aytılıp ötülgön oy fikirlerden tişkarıda meni jolguşup jatışkanda bildirişti. Uşul jerde Melbourne'da cemaat borburuda satılıp alıngan. Murdagi kutbalardan birosunda bul turalı söz bolgan emas, oşun üçün bul turalı da aytıp koyun. Melbourne'da biz satıp algan jangi borbor 7,5 gektar ayantu. 2500 kvadrat metrdan turgan murundan kurulgan imarattan anda bar jana uşul ayanta oydo jaktage başka zalda boljolu menen 3000 adam namaz oksa bolot. Allah Taala'nın özgöçö takdiri menen kıbla jakta yüzdönüp turat. Uşul imaratka ikinci zalda da koşup alsak jalpısынан 4000 adam namaz oksa bolot. Anda misinerdeki meymankhana iki turak jay, kitapkhana, oku zal, aşkana jana kladovka bar. Andan tişkari kişinekey zal da bar. Anda uç una toktoçu jay bar. Aga 200'den aşun unane toktotso bolot. 2007 yıldın avgustunda biz ane satıp almakçı biz degen arızda bergen elik. Oşunda koşunalar tarafından musulmanlarga uşul jerde ibadetkhana kuruga ruksat bolboş kerek de bir top sin fikirler bildirilgen. Birok Allah Taala'nın berişendigi jana iraimdulugu menen bir jaram jildik kütüdön keyin şahardik meriya 2009-yıl uşul borbordu Ahmadi Musulman Cemaatina beru çeçimin kabul aldı. Uşul çeçim uşunday çeçim boldu.
birisi de kalbay bardik deputatlar aga doğuş berişti. Aga çeyin al kulüp bolçu, park bolçu. Anen uçurdagi görünüşü almaştırılıp al cemaatlik borbor jana misinerdeki üy katarı kattodan ötkürüldü. Andan keyin jogoruda men aytkanday adamdardın oy fikirinde ugup aldınlar. Köpçülük adamdardın cemaat ves jönündögi köz karaşı bütonday özgürüp ketdi. Uşul borbordu satılıp alınganına $800,000 sarptalgan. Keyinçerek al oңголду jana remont kılındı. Aga boljolu $1,3 milyon jumşaldı. Tagrak aytkanda $1,300,000. Andan tışkari saltıviska jarasha karyamal işembelik kılıp da $500,000 ünümdödük. Eger anen bahasına karay turgan bolsak bazarda al $5 milyon kem emas. Allah Taala cemaatka uşunçalik arzan nerselerde bergendigi bul da Allah Taala'nın çoğ aykolduğulugu. Andan keyin Sidneyge kaytıp keldik. Uşul jerde Hilafat Jubiley Zal degen zal jangi kurulgan. Anen açılışı boldu. Anda 1400 adam namaz oksa bolot. 2 kavat kengseler kurulgan. Çoğuluş ötkörü zal bar. Lajna jana başka uyumdardın kengseleri bar. Öto çoğ başka aşkana bar. Anda konuktorgo tamak jasılıp turgan. Zaldın içinde indoor bölümü oyundarın da oynasa bolot. Açılıştın uçurunda uşul jerge Avustralya'nın Premier Ministerinin ökülü katar Aljerdagi parlamentin deputatı Concetta Feravanti Wells da kelgen ele. Dage bir federatsiyalık minister da bar bolçu. Minister for Citizenship jarandik işler boyunca minister bar ele. Opozisiya lider da bar bolçu. Andan tişkare köptogon parlament deputatlar, mizam çıgaru jana adalet işler boyunca katçılar, militsiya ofisirler, militsiyanın aymaktik başçısı, konsul jana arkanday taypalardagi bir top adımlarda katışkan ele. Allah Taala'nın berişindigi menen uşul jerde da hilafat marekesi zalinin açılu azemi boldu. Oşunduktan İslam'ın talimi kanday ekindigi, Ahmadi Musulman cemaat kanday cemaat ekindigi, Hazır Ahmadi Musulman cemaatında halifatin rolu kanday ekindigi turalu men süylögön dorda Allah Taala'nın berişindigi menen güçlü tasirin tigizgen. Militsiya başçılarının biri munday dedi. Ekstremistlerden kılıktar İslam dini cemaat kılıda deb Ahmadi Musulman cemaatinin jol başçısı moyundadı. Mundan men ayvay kattu tasirlendim. Oşundoy sin fikirge al kişinin tinçlik haber menen job kaytırgan degi bul maktogo tattu iş. Dage bir konuk Indra Devi munday dedi. Jasalgan Khairlu da ayavay mukti jana güçlü malumatlar bar bolçu. İslam dinini jakşılap düşünü üçün maga İslam din jönündö bir kitapçe gerek. Men İslam turalu iki anjilumun. Jalpsinan uşul çakrik men üçün öto çoğ siurmat. İki anjilu bolusunun sebebi musulmandardın köpçülüğü alarga karşı süyleydi. Emi al kişi İslam'ın nukura taliminin haberdar bolgondan keyin Aljerdagi cemaat müçelleri anımenen baylanışıp turular kerek janaga adabiyatlarda berülörü zaril. Uşul jerde da başkalarda jakşı fikirlerini aytıştı. Andan keyin Avustralya'da Brisbane'de meçetin açılış boldu. Al jönündö kutbadan da ugup algan bolşungar kerek. Uşul jerde da andan keyin bir keçe ötkürülgön. Aga jaşo turmuşdagi ar turdu tarmaqdagi adamlar katışkan. Parlament deputatlarda bar bolçu, militsiya ofisirler, darigerler, professorlar, mugallimler, oktuçular, injinerler, arkanda uyumdardın adamlar, çirkonun kişiler, poptor jana koşunalar bar bolçu. Din jagынан Yahudi bolgan Mr. Klaus Grimm atu bir koşunaves bar. Al meçetin kurulusuna katu karşılık körsetken ele. Birok hazır meçet salıngan soň al Ahmadi Musulman cemaatinin kulüp minozun körgöndön keyin al kişinin mamlesi bütonday özgürüp ketken ele. Mr. Ralph Grimm atu dage bir koşunaves bar. Al da katu karşılık körsetken ele. Birok anen düşünböstükleri
jugolgon soň dost bolup kaldy jana jamaat bizde jaktap ün kötürü başlady. Kudu şunday bir top başka dostlar da bar. Dagi oşul jerdegi Logan şardy kengeştin merinin orunbasır bar. Al kişi mınday dep aytat. Ahmadi musulman jamaat adamlarga kızmyt kılıuda ayabay aldynda. Jana Ahmadi musulman jamaatynın jogorku dengeldegi kızmatlary ane başka jamaatlardan özgöçölötüp turat. Alardan katarında jil sayın Avustraliyanyň Clean Up uçurunda tazalo, Kızıl Krest fondu üçin akça çogultu, kan tapşur jana başka kayrymdуулuk işler bar. Oşonda ele Queensland degen jerde uşul jilden başynda kaptagan suunun uçurunda Ahmadi musulman jamaatynın 50 jaken müçesi ekki jumanga çayn su basyp ketken har kaysi aymaktarda jardam berişken. Al kişi mınday dep koşumça kıldı. Jalpsynan çet jerden köçüp kelgenleri uşul jerdegi komçulukka arlaşpay dep aytylat. Birok Ahmadiya musulman jamaat turalu anday aytuga bolbay dep açık aykin ayta alabız. Algana emas, bular Avustraliyany süýe turgan adamlar jana alar bul өлkө üçin si urmatga tatyktуу kızmatlardy atkarışuuda. Dünýäge bugun uşul ele süýü jana garmoniýa kerek. Al jerge milisiýa başçysy da kelgen ele al kişi da jamaat kızmatlaryna zor ba berip mınday dedi. Ahmadi musulman jamaаты har daim biz menen birgeleşip işteýi jana bardyk adamlarga süýürmat körsötöt. Siler eň biýik darajadagy adab ahlaklardy dangazalaýsyňar. Al kişi süýlep jatkanda ele men menen çoğu oturgan parlament deputaty tigil kişi öz sözün bütürüp ketken soň mınday dedi. Uşul komissar bizde abdan jogorku darajaly adam isepdelenir. Jalpsynan alar markelerge katyşpaýt. Siler uçturgan azymingerge katyşkanyna men ayabay taň ayranmyn. Men jasagan kaýrlymdygy dage bir parlament deputaty mınday dedi. Men sezim tuygularga tolup ketdim. Jana kattu tasirlendim. Uşul kaýrly çin ýürekden jasalgan bolçu. Uşul kaýrly bul meçit masalesinde baryn kanatandırıp koydu. Ahmadi musulman jamaatynın imamı Hazrat Mirza Masrur Ahmad jasap jatkan kaýrlynyn aralygynda men aýrykça musulman emes ugarmandardan yüzdoruny köz saldım jana. Alar Ahmadi musulman jamaatynın jol başçysynyň uşul habaryn çoň kowanyç menen ugup jatışkanyny sezdim. Al jerde dage bir parlament deputat par bolçu. Ane menen ilim nauk jagynan Kur'an emneni aytat, Bibliya emnen deyt digen temada biraz davatda bolgun. Menimçe bul oşol ele kişi bolşu kerek. Al kişi mınday dedi. Kur'andan talim Bibliyadan jogoru jana jakşyrak dep körüngönün moyunga allam. Men aga siz özüňizde Kur'an-ı Kerim'de okunuz dep aytdym. Al jerdegi Ahmadi musulmandarga bul kişige ayram ayatlardy da çıgaryp bergile dep aytdym. Aga 5 volume commentary 5 tomduk tafsir da berildi. Uşintip Allah Taala'nın berişindigi menen davatden jol joboloru da açıldı. Dr. John atu bir konuk bar bolçu. Al mınday dedi. Bugunku keçede uşul jerge kelelikde men ayabay korkup oturgan edim. Sebebi men musulman emesmen. Jana maga kanday mamle kılınaryny bilbeýt edim. Birok bugun Hazrat Mirza Masrur Ahmad sarsanalarından barını kettirdi. Bul Avustraliya turaly kıskaça bayan. Anan Aljerden Jangi Zelandiyaga bardyk. Aljerde birinci bolup salıngan Baytul Mukit meçitinin açılışta boldu. Birok al açılıştan murun Aljerde ayabay eski Maori digen uru bar. Anın padişahı tarafından kavlalu markesi ötkürüldü. Başka mamleket başçıların tosup alganınday ele padişah bizde kavlaldı. Büt barın kudum oşunda ele uyuşturgan bolçu. Aljerde Levay Ahmadiyet Ahmadiya musulman jamaatynın bayragda alardan öz bayragy menen çoğu aldyda ele jelbirip turgan. Jalpysynan kim gana bolbosun padişah mına oşunday azimderge katyşpaýt. Birok padişah özü de aga katyşdy. Adigende alardan saltyk azim bolup ötdü. Anan bizde özdörünün çoğ bir zal bar oşol jerge alyp ketişdi. Al jerde alar menen biraz wagtga süýleşip turduk. Andan keyin Maori tiline koturulgan Kur'an koturmasy aga padişaga sunuşdaldy. Oşinti abdan adeptu bir azim ötkürüldü. Alardan padişahı
meçetin açıluu azmininde katışuusun aytdı. Algana emas, muron anın kanşasının kilu irecesi jok bolçu. Birok alda menda kelim degen ele. Alar ayrım özgöçö konuktor menen kelişti. A degende Maori tiline koturulgan Kur'an-ı Kerim koturması turalu aytıp koyun. Urmatu Shakil Ahmad Munir Mirza uşunu koturgan ele. Algaç 15 para bölüm jarı körgön ele. Hazır bütürüp koydu. Al kişi tilçi emas, teskerisinçe fizikanın profesörü bolot. Birok Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan 4. halifası Hazreti Mirza Tahir Ahmed rahimahullah'ın buyruğunun negizinde al kişi tilde yürünüp Kur'an'da kotoru başladı. Yaşı 81'di. 25 yılda koturgan. Tilde da öğrendi, koturmasında jasadı. Alın köp vaktisi ketdi. Antkene Maori tilindeki köptük formasını düşünügo ança vakt ketdi deydi. Al kişi munday dep aytat. Menin yaşımda buga ötö çoğun bögöt bolçu. Gezita usul nerseni jazgan. Kıskası al kişi kattu emgek menen tinimsiz usul işte jasadı. Ayrım toskolduktarda tuş geldi. Köy-göylorda jol tostu. Başkalarga koturmalar jasatılgan. Ane tekşirip körse al koturmalar sapattu bolgan emas. Oşunduktan özüne usul idea keldi. Al ulu yaşında ötö çoğun işte jasadı Allah Taala aga siligin bersin. Oşintip gezetler usul koturma turalu köp nerselerde jazgan jana aga ayavay ba bergen. Magadalar suro berişti. Maori urusunun adamdары az ele. Kiçinele uru ança dele çoğun emas. Siler emnege uşunu koturdungar. Men uşunday job kıldım. Bizden mildetibes bul har bir tilige kotoru. Sebebi har biri Arapçanı okuy albaydı. Biz Kur'an-ı Kerim'den haberini har bir komga jetkiribimiz kerek. Allah Taala'nın berişindigi menen al jerde Maorilerden biri bayatta berdi. Cemaat viska koşuldu. Dagı bir iki adam dayar turat. Men alarga uşunu ele aytım. Eme Kur'an koturması geldi. Eme inşallah Kuday buyursa başka adamlar da Ahmedi Müslüman cemaatine koşuluşat. Jana İslam dinin kabul kılışat. Jugoruda men aytkanday al jerde Baytul Mukit attu jangi meçit salıngan. Bul jaktan al jerde bir keçe da uyuşturulgan ele. Jugoruda men kep kılganday Maori padişah jana Kanişa da al jerge kelgen ele. Andan tişkareda bir top danktu konuktorda kelişken ele. Ölkönün gezit jurnaldar jana media öküldoru da al jerde bar bolçu. 107 jaken konuktor kelip öz körgön bilgenderin bildirişken. Angliçan çirkosunun popu munday dedi. Bardik dinde hiç salgılaşpastan bir-biriminin jaşo gerek. Ana munday dep koşumca kıldı. Ahmedi Müslüman cemaatinin jol başçısının basma söz bulaklarında İslam din cemaatı kılınıp jata degeni da abdan tura. Oşul jerde men meçetin atынан İslam dininin kanday cemaatı kılınıp jatkan degi jana meçet turalu Müslüman emesterdin oy pikiri kançalık ters eken degi turalu söz kılgan elim. Oşunduktan al kişi munday dedi. Ahmedi Müslüman cemaatinin imamının basma söz bulaklarında İslam din cemaat kılnuda dev aytkanı abdan tura. Kaçan kandaydır bir terör amal jasalsa oşundo media ardaim meçete je musulmandardı namaz okup jatışkanın televizordan körsotot. Anen ayınan musulman emesler İslam dini menen terör amalının ortasında alaka baylanışı bar dev oylaşot. Çindiginde bolso İslam dininin ekstremizm jana terörduk menen hiç kanday alakası jok jana Ahmedi Müslüman cemaatinin imamı özünün kayırlusunda da uşulardı dalil dep körsotu. Kıskası al jerdegi basma söz bulaktar jana media Maori urusunda bolup ötkön azimde da meçetin açılusunda da basa belgilep körsetüştü. Jangi Zelandiyada dagi bir keçe uyuşturulgan ele. Borbor kala Auckland şahrından 800 mil aralığında jaygaşkan al jerdegi parlamentin deputat al özü Sikh jana Indiyadan kelgen. Atı Kanwaljit Singh. Keçeni al kişi uyuşturulgan ele parlamentin içinde çoğun bir zal var. Alardın nazarında ötü manilu zal. Bu lazım oşul jerde boldu. Aga ayram parlament deputatları, elçiler, diplomatlar da katışkan.
elçilerinin arasında İsrail elçisi, İran elçisi jana Britaniyanın zam konsulda bar bolçu, militsiya başçıları bar bolçu, üniversite profesörleri bar bolçu. Aljerda tinchliktin atinan jana dünya bugun emne kulu kerektigi jonunda kepter boldu. Bu jonunda da adamlardan jakşı tasirlegenin baykadım. Yangi Zelandiyanın jergiliktu radio net korporatsiyasi bar. Alardan checkpoint digen ötü manilu programması bar. Alar özdorun prime time digen vaktsinda da bizden azim biz jonunda haber berişti. Ar kaysi өлkөлөрдөгү гезиттер biz жөнүндө берген кабарлар туурасында аягында сөз кылам. Кыскасы Жаңы Зеландияда мусулман эместер менен ушул эки азым өткөрүлдү. Мечеттин ачылышы жана парламенттеги кайрылуу. Андан кийин биз Japanга келдик. Japandагы Нагоя шаарында да бир кече уюштурулган. Ага да 117 адам катышты. Alardan arasında Komünistik Partiyanın toragası, kongresmen, Nagoya şahrının mer, Oblustuk Partiyanın müçösü, Sintoizm jana Budizmden öküldörü bar bolçu, har kaysi üniversitelerden 14 profesör bar bolçu, advokatlar bar bolçu, jana har kanday uyumdardan öküldörü bar bolçu. Yoshikai Mirza, Komünistik Partiyanın toragası jana şardı kengeşten deputatı. Jabir Kagandardın tobunun jetekçisi da bolot. Al kişi 1000 çakırımdan turgan jol jurup azimge katışkanın kelgen ele. Al kişi mınday dedi. 2011-yıl jer titro jana tsunamiden keyin Ahmadi Musulman Cemaati adamzatga jasagan kızmıtlardı biz hiç kaçan unuta albaybiz. Men buga rahatsızlık bildirgeni keldim. Uşul cemaat jana uyumdun toragası menen jekeçe jol guşup sizden cemaatingiz jana sizde jolda gondor, siz bergen talimlerge amal kılıp, siz kılgan nasihatlarga amal kılıp, adamzatga boruker bolu degen sezimge bolup adamzatga kızmıt kılu işler menen alıktenip kelişudo dep aytkany uşul jerge keldim. Anan mınday dep koşumçaladı. Men uşul kayrluunu ugup dunyoda tinchlikten ornoşusu degen sir Ahmadi Musulman Cemaatinin imam jana anın talimlerinde gana jaşırun eken dep işenim kaldım. Demek eğer adamlarga tuğra İslam talimi aytılıp verilse, anda har bir tabiatı taza adam dünyanın tinçligi İslam dinini ele tigiz baylanıştı dep moyundogo argasız bolup. Allah Taala koldu uşu teröristler jana özdörün küçüğüne işenip oturup tuğra emas işlerde jasap jatkan liderler da munu tushunib alışsa kana. Ataktu bir advokat da kelgen ele. Al kişi öz oy fikrin bildirip jatıp mınday dep aytты. Men chin жүрөктөн öz sүйүмдүү жана разычылыгымды билдирем. 1951-yıl San Francisco'da bölüp ötkөн konferensiyada Chaudhry Muhammazullah Khan Mirzanın ulu saltanatı kayrlusu uşul alaka baylanışka. Taktap aytkanda Japan menen bolgon alaka baylanışka negi salgan. Buga negi salip jatıp mınday digen ele. Japan'ga adaletlülük menen mamle kulu jana Japan'dın tinçligi dünya üçün ötü manilu sebebi kelechekte Japan el aralık tinçlik jana el aralık sayasatga abdan manilu roldu oynoydu. Al kezde Japan'ga tura emas mamle bolup jatkan digi üçün San Francisco'da konferensiya boldu. Chaudhry Zafrullah Khan Mirza Japan'de jaktap güçlü kayrlu jasagan ele. Tigil advokat oşundan söz kıldı. Oşundan ulam adımlar kattu tasirlenişip bizke alardan mamlesi özgürüp ketdi. Biz ani kadırlaybiz. Oşul kadırloğunun arkasından Ahmadi Musulman Cemaati menen alakabız bar jana. Ahmadi Musulman Cemaati menen bolgon uşul alaka baylanıştı bakuvat boydun körmökçübüz. Birok ökünüştüsü bugun al kişi tişki işler minister bolgon öz өлkösündө taktap aytkanda Pakistanda kadırlanbay kaldı. İlgerek mekteplerden kursunda baştalgıç mekteplerden tarih kursunda birinci tişki işler boyunca minister katarı ad jonu жазылган ele. Emi oşul ad jonu Aljerden öçürülüp jiberildi. Başka bir onu birinci tişki işler minister katarı körsetip tura emas tarih baldarga oktulup jatat.
Anan munday dedi. Japanda bolgon jer titrolor jana tsunamide Ahmadi Musulman Jamaat korsatgan xizmatlar unutulgus. Ahmadi Musulman Jamaatinin münözü jana tabigat oşunda ele. Alar jaşagan ölkögө xizmat kulu şiktulugu uşul jamaatte bugünkü dünyada özgöçölötüp körsotot. Demek har bir Ahmadi Musulman eski tüyçü eng maniluu nerse uşul gana. Ana munday dep koşumça kılat. Bugün biz İslam'dan sulu juzun kördük. Jana biz tümön doy jintikka geldik. Eger bugün dünya bir kolgo çogla turgan bolsa, al biro ele imam bar Ahmadi Musulman Jamaatinin ele kollu. Kudu şunday arkanday adımdar öz oy pikirlerin bildirişken. Hazır alarda keng kesire aytı bolbayt. Men bir azın ele aytı berdim. Toluk oy pikirlerini aytı bergen emesmen. Alardan tolugu anglis tilde süylögön doğru üçün gezetlerge Al-Fazıl gezetini jana başka gezetlerge da basılıp kalat. Gezetler uşul iş saparım jana uyuşturulgan keçeler jönündө habarlardı berişti. Oşondo ele uyuşturulgan keçelerden atınan İslam'dan jana Jamaat Vestin habarın jetkirdi. Menemenen kurulgan maikler tüzden tüz efir arkalı televideniyadan radyodan berildi. Bir az alar turalu ayte bereyin birinci kezekte Indonezya turat. Uşul jerdegi Tempo magazin degen jumalik gezetten ökül katar iki jurnalist kelgen ele. Al jurnal interviewnu bastırdı. Bul ataktu jurnal bir jumada 100.000 nuskada basılat. Andan tişkare dage bir gezetane bastırdı. Andan tişkare West Java Chigish Java'dan Chiguchu Tribune Jabar jana Kadulatan Rakayat degen iki gezit var. Al 60-70 ming nuskada basılat. Dage bir gezit var. Al da köp nuskada basılat. Al da bunu bastırdı. Avustralya'da elektronluk jana print media haber berdi. ABC degen ulutuk televideniyası jana ABC degen ulutuk radyosu da may kurdu. Andan haber da berdi. Men bergen öto kölümdü jobtordu da körsöttü. Uşul televideniyada, radyoda bütün mamlekette ugulat jana körülöt. Algına emas, al radyo Tinch Okyan araldarında da ugulat. 150'dan 200 milyon goçeyin adam anne uguşat. ABC News Avustralya'nın janglik kanalı. Anne programmaları 46 ölköde ugulat. 10 milyondan aşun adam anne uguşat. Kanaldan Mike kurgan adam munday dedi. Uşul TV chet ölkölörde da körülöt. Oşun üçün siz bergen maygingiz jakşı koldolor taptı. Jana dünyadagi uşunçalik köp adamlar göngül burganına men taң ayran kaldım. Anan al kişi munday dep koşumça kıldı. Eger siz kelечekte da kelsiңiz men çoң kuvanычta bolum. Oşunda men biraz köprök vakti ajratıp dagi may kurunu kalayım. Avustralya'nın ABC TV'sinin belgelu jana öto manilu news line degen telekörsötүүsүндө uşul interview kelgen. Joruda men aytkanday 46 ölköde ugulat may kurgan adam al jerde medianın belgelu adam. Al kişi Avustralyaga iş sapar menen kelүүчү har kaysi ölkölördogu prezidentler jana premier ministerleri menen may kurat. Al kişi dayardagan telekörsötүүлөрgө öto çoң mani berilip görülöt jana ugulat. Munu da 10'dan 15 milyon adam uguştu. Anan Jangi Zelandiya'nın medyası turasındagi malumat tümün kudoy. Maori TV'si te kararı degen birinci kanaldan körsötülöt. Anin telekörsötүүsүндө Maori padişası tarafından tosulup alıngan azami körsötülgön. Uşul programma bütün ölköde körsötülöt. Birinci kanal janglik jana uçuluk ahval jönündögi birinci orunda turgan kanal. Kündө 642 minge jakenanın körүүчүлөр bar. Baytul Mukit meçe turalu reportajda alar körsötüşkön. Maori padişası tarafından uyuşturulgan tosup alu azemi da körsötülgön. Al jönündögi haber radyodan da berildi. Gezetler meçet jönündögi haberlarda da bastırdı. Menen iş saparım turalu da haberlar berildi. Sunday Star ölkönün çoğun gezeti. Al 100
60 ming nuskada basılat. Birok 500 mingden aşun anen okurmandarı bar. Menin fikrimçe internet arkalı da okulat. Andan keyin Auckland şahrinan çıgıçu Manukau Courier attu gezit turat. Gezit 69 ming nuskada basılat. Birok 194 ming okurmandarı bar. Waikato Times degan gezit bar. Anin okurmandarı da jamasi 96 ming. Online mediaga kele turgan bolsak website Scope degan sayt ölkön eng belgelu saytı. Aga 450 minge jakin adamlar kirişet. Andan usul haber berildi. Meçetin açılışı turalı da haber bar bolçu. Andan keyin Japandagi print mediaga keleli. Asahi newspaper attu çoğun gezit bar. Al 20 milyondan kövrok nuskada basılat. Alda menin iş saparam turalı menin süretum menin haber berip munday deb yazgan. İslam agımdarının biri agım Ahmadiya Musulman cemaatinin toragası Londondan kelgen eken. Al kişi birinci meçetin salınganin jariyaladı. Murda Aljer'de kompleks bolçu. Anan munday deb yazgan. Ahmadiya Musulman cemaatinin imamı dinge je komgo karavastan ar bir adam usul meçetke kelse bolo deb aytdı. Sözdün kıskası. Har kanday jurnalistler menen kurulgan maykter jana süйлöşülgön sözdördo İslamdan körküm talimi bayan etilip turgan. Andan tişkare Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhissalamdan kelu maksat turalu da söz bolgan. İslam dininde soğuşlar tüşünügü jönündö da söz bolgan. Ahmadi Musulman cemaati kantip davat kılıp jatkan degi turalu söz bolgan. Musulman ülkelerinde hüküm sürüp jatkan baş alamandik jana anen bir jangsil bolusu turalu söz boldu. Dünyada Çin'in tinçlik kantip ornoşusu mümkün ekendigi turalu söz boldu. Hazreti İsa aleyhissalam'dan darajası kanday ekendigi jönündö söz boldu. Halifat menen Ahmadi Musulman cemaatinin ortasında kanday elaka baylanış bar ekendigi turalu söz boldu. Oşente bar kanday temalar jagınan cemaatimiz ken kensire tanilip kaldı. Eger usul bardı gezetlerde, radyo janan TV kanalların top tosok anda bul aymakta 3,50 milyon adamdan turgan alardan ugarmandarına, körüçülörünü, okurmandarına alardan öz boljolu menen haber jetti. Demek Allah Taala har bir aymaktagi adamdardı İslam'dan körküm talim menen tanıştırуда. Dünya Hazreti İmam Mahdi aleyhissalam jönündö haberdar bolup jatar. İslam'dan nukura jana körküm talimi sunuştalıp jatar. Bul Hazreti İmam Mahdi aleyhissalam'dan usul dor hidayattin toluk boydan jaylu doru deb aytkandarına ilayık bolup jatar. Medianın aga bis jasagan hareketlerden da kövrok orun berusu bul Allah Taala'nın jogoruda aytılgan sözgö praktikali güölügü. Emnege digende Ahmadiya Musulman cemaat jana İslam'dan tanılısu jana haberin uşunçalık ken kensire tortelle ölköde emas Pakistan'da da koşgondo başka 46 ölkögö jayltusu bizçun takir mümkün emas bolçu. Men bergen maykten basılısu jönündögü haber Pakistan'dan da maga kelgen ele. Demek eger adamda akıl bar bolsa uşulele nesi Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhissalam'dan çin çildigine yetiştu dalil. Hazreti İmam Mahdi aleyhissalam munday deb aytat. Va amma bi ni'mati rabbika fahaddis degen buyrukka layık tümenkulordu bildirugo argasizmin. Merem du jana rahim du Allah özünün berişindigi jana aykıldıgının oşul bardigi nerselerde maga mol tartulagan oşonda ele men jaraksizde boş kol jönotkan emas jana jishan kiremetersiz elçi kılıp dayındagan emas. Teskersinçe hazır açık çıkıp jatkan jana kelechekte açık turgan jishandardan barin maga tartulagan Allah Taala açık aykın öz dalilin çegine jetkirgençe usul jishandardı açık arıp turat. Allah Taala öz milletlerimizni düşünüp alarda atkaru uchun bizga da kuch quvvat bersin. Biraz kaygılı haberlarda bar. Hazır namazlardan
Juma jana diğer namazından keyin 3 cenaza namazında okutam. Alardan birinchisi Urmatu Abdul Gafur Kiani Mirza'nın ulu şehit ketken tuğanı Urmatu Bashir Kiani Mirza'niki. Al-Kishe birinchi noyabrda Karachi shahrindagi Urangi town degan yerda shahid qilindi. Al-Kishe qo'shnasi Muhammad Akram Qurayshi Mirzaning 11 yashar ulu menen juma namozini atkarganini ketib baratgan edi. Saat 1lerga yaqin uydan chiqib, Baytul Hafiz mesjidining ko'zdoyi jo bosib baratgan. Seval uyining bo'ljolu 2 chaqirim aralikda joylashgan. Mesjidga yaqinlab qolganida arkasidan mototsiklchen 2 belgisiz chavulchu kelib, aga o'q ochishdi. Al-Kishe qattiq jarohat oldi. Bir o'q boshining kaptalina tiyib, 2 o'q ko'krigini tiygan. Ana menen cho'g'ib bargan balaning butuna o'q tiyib, arijakka chiqib ketdi. Darrov o'ruxonaga olib borildi. Biroq o'shil yerga yetib, Bashir Kiani Mirza shahid bo'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Chavulchulardan o'g'unan butuna o'q tiygan Qambatu Muhammad Ahmad Vajid Mirzadan tishkari Aljerdagi bozorda turgan 2 Ahmadi emas odamda jarohat olishdi. Muhammad Ahmad Vajid degan balaga boshtalg'ich meditsinalik yordam bergan so'ng ani Beytavxonadan chiqarishdi. Hozir ahvol turibdi. Alloh taolo aga da to'liq jana bad keluvchi shifo bersin. Bishir Ahmad Kiani Shahid Mirzaning ulu kuyovvalasi Zafur Ahmad Kiani Mirza 21 avgustda shahid qilingan. O'shunda ele ulu Ejaz Ahmad Kiani Mirza 18-sentyabrda ushul aymoq Urangi town da Ahmadiya musulmon jamoatining dushmanlar tarafidan shahid qilingan. Bularning uy bilosini Ahmadiya musulmon jamoati Al-Kishining 2 agasi. Atasining inilari Urmatu Yusuf Kiani jana Said Kiani Mirza orqali kelgan edi. 1936-yil alar jamoati bizning adabiyot tarixini o'qigan so'ng bayt berib, Mubayindir bayt bergandir jamoatiga qo'shilishgan. Bashir Kiani Mirza o'rta maktabda bitgan so'ng Joker qatori askarlik xizmatga jumushga kirgan. 1979-yil Al-Kishe Karachi shahrina ko'tarilgan. Ushulele yerdan Al-Kishe pensiyaga chiqqan. Marhum 68 yosh qurag'inda bo'lchu. Minozu ochiq jana o'tkir tabiatga inson bo'lchu. Da'vat ilalloh Allah Taala jakka da'vat qiluv ishlarini ayavay qiziqchu. Uchur tapqanda do'st birodarlarina da'vat qilchu. Abdan qayratu jana battir inson bo'lgan. Birinin artinan biri shahid ketgan. Kuyovvalasi jana ulusunun qaytishidan da qo'rqqan yo'q. Teskirisin jo'z baldarin sabrdulluka qayratulluka basa belgilab nasat qilchu. Shahid bo'lusunan bir kun murda ulu Ejaz Ahmad Kiani Mirzaga munday dedi. Biz o'zimiz qo'rg'ovimiz kerak. Ushul yerdan ketpaymiz. Qayd alaka Xudamul Ahmadiyaning aymoqlik yetakchisi munday deb jazat. Anin ulu Ejaz Ahmad Kiani Mirza shahid bo'lgandan keyin men shahidning yubileyosini aeroportga yetkirgani barganimda Ejaz Kiani shahidning apasining qayg'uli ahvolini ko'rib, aga kreslo klaska aldirilganda ani ko'rib Bashir Kiani Mirza munday dedi. Berele ulumdun shahid bo'lusi menen o'tirib qaluvustu qalaysingarbe. Abdan namisko inson bo'lchu. Askerlik xizmat o'tib jatgan kundorindo ani Saudiya Arabiyasina qo'tirishdi. O'shunda pasportorga Ahmadi deb jazilvasan degan shart bor bo'lchu. Al-Kishe munday deb javob berdi. Barvasan da bo'lib, biroq anday qila olmayman. Ushu shartga men ma'qul emasmen. Shahid marhum o'z ortinda jesiri Urmatu Fatma Bashir Kiani ayimdan tishkari Ejaz Kiani menen Shahbaz Kiani atu 2 uldu jana 5 qizni qoldirdi. Qizlarning biri Tahra Zahur Kiani shahid Zahur Kiani Mirzaning jesiri, andan keyin Nahida Tayyib, Shahida Bashir, Vajiha Kamval Turat. Allah Taala shahid marhumdun darajalarini ko'tarsin. Jana uy bilosunun barna o'zgacha sabrduluk tartulasin. Bashir Kiani Mirza jonunda ulardan tug'andarining biri munday deb jazat. Al-Kishining 2 jakin tug'ani Karachi shahrinda shahid qilingan so'ng men aga Karachini tashlab salvaysinglarmi deb aytdim. Ayvay qayg'uli ahvolda o'tirgan edi. Ko'zlarida yosh bo'lchu.
inkeygen belin tüzdöp ordunan kozgolup munday dedi. Anday kıluu mümkün emas. Biz Ahmadi Musulman cemaatin jerden chet elleçin jetkirүүbüz kerek. Siz Karaçini taştogo kengiş berip jatasız. Uşul kurmandıktar bizke kayra tartulooçu kurmandıktar. Düşmandar imandar bizde alsırat albayt. Allah Taala düşmandar bizde daro karmasın. İkinci cenaza uşul yerde jaşagan bir tuganыбыз Miya Abdusami Umar Mirzaniki uşul yerdegi adamдар okup algan boluşu kerek. Al kişi jirok orusu menen orugan ele. Operatsiyası boldu, birok igiliktu bolbodu. Uşunun aralığında bir az vaqttan keyin köz jumdu. 69 yaşında bolçu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Al kişi Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamın birinci halifası Hazreti Mevlana Nuruddin razıyallahu ta'ala anhu'nun nevresi ata jagnan jana Mufti Muhammad Sadiq razıyallahu anhu'nun nevresi enen taravinan bolçun. Angliyadagi Majlis Ansarullah müçelleri ane tanishat. Uşul jerde xizmat atkargan. Kay talim işler boyunca jetekçi, kay tarbiya işler boyunca jetekçi bolçu. Abdan çoğun ihlas tuluk, turuk tuluk jana emgek tuluk minen iştep turgan. Dua kılıçu jumşa gongul meremdu kiçi peil tugan tuşkandarga kömük körsotuçu Allah Taalaga tuvakkal kılıçu insan bolçu. Halifate suyuçu janaga berilgen insan bolçu. Kandaygina jumuş bolbosun maga sözsüz haber berçu. Al kişi Kur'an-ı Kerim'de sonun okçu. Munir Umar atu bir tugan 2010 jildin 28 mayında şehit bolgan ele. Al kişi öz artında juvayin bir kızın jana 2 ulun kaltırgan. Allah Taala al kişinin darajalarini jogorulatsın. Üçüncü cenaza Cami Ahmadiyanın okuşçusu Kammattu Muzammil İlyas Mirzaniki al kişi Hafsabad rayonuna karıştı Çakçatta degan jerdin turgunu bolçu. 9 sentyabr günü Kokstan Bagimdad malında kaza tapkan. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 17 yaşta bolçu. Daraja Mumahdanin dayardik kurs student bolçu. Aya ve kızgı Cami Ahmadiyaga okuga kirgen ele. Allah Taala'nın takdirine moyun sundu. Jatakhananın jetekçisi munday deb aytar. Namazdardı kaltırvay atkaruçu. Kur'an-ı Kerim'de kaltırvay okuçu. Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam'dan kitapterin kunt koyup okuçu. Kutbalarında kıldattık minen uğuçu. Öto berilip uğuçu adam bolçu. Tay atasının aytımında al kişi tahajjud namazın hiç kaçan kaltırgan emas. Borbordu. Ravva şarin korgo kızmatarin atkargan uçurda kövünço şehit boluşun tileçu. Hanın ata-enesi da çoğun sabırduluktu korsotken ata-enesi munday aytıştı. Biz Allah Taala'nın takdirine razıyız. Jana balagısının kurmandiginin munçalik erte kabul alganına Allah Taala ga şukurçuluk kılavez. Allah Taala marhumdun darajalarında jugorulatsın. Jana ata-enesinin da sabır tartulasın. Amin. उस्मान खान में अहलिया मोहतरमा फातिमा बशीर कियानी साहिबा के अलावा 2 बेटे एजाज कियानी और शहबाज कियानी छोड़े हैं। 5 बेटियां हैं। एक ताहिरा ज़हूर कियानी है जो शहीद की बेवा हैं। फिर नाहिदा तैयब और शाहिदा बशीर और साजिदा बशीर। वजीहा कंबल। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए शहीद के और इन सबको सब जमील अता फरमाए। बशीर कियानी साहब के बारे में एक उनकी अजीज़ा ने लिखा कि कराची में आपके 2 अजीज शहीद कर दिए गए तो मैंने इनको कहा कि कराची छोड़ क्यों नहीं देते। बड़े गम की हालत में बैठे हुए थे, आंखों में आंसू थे, तो एकदम झुकी हुई कमर को सीधी करके खड़े हो गए। कहने लगे कि ये किस तरह हो सकता है कि हमने तो अहमदियत को ज़मीन के किनारों तक फैलाना है और तुम कह रही हो कराची छोड़ दें। ये कुर्बानियाँ हमारे हौसले को बुलंद करने वाली हैं। दुश्मन हमारे ईमान कमज़ोर नहीं कर सकता। अल्लाह ताला दुश्मन की पकड़ के भी सामान करे जल्दी। दूसरा जनाजा यहाँ बाज़ लोग तो पढ़ चुके होंगे, यहीं के रहने वाले थे हमारे भाई मियाँ अब्दुस्समी उमर साहब, जो दिल का आर्ज़ा था इनका ऑपरेशन हुआ लेकिन कामयाब नहीं हो सका और उस दौरान में कुछ अरसे बाद वफात हो गई। 69 साल इनकी उम्र थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आप हज़रत खलीफतुल मसीह अव्वल के पोते थे और मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब के नवासे थे। मजलिस अंसारुल्लाह वाले यूके वाले तो जानते हैं।
यहाँ खिदमत करते रहे। कायद तालीम थे, कायद तरबियत थे, बड़ी इखलास और वफा से मेहनत से काम करते रहे। दुआ गो और हलीम और शफीक, मुनकसिर मिजाज, सिला रहमी करने वाले मुतवक्किल इंसान थे। खिलाफत से बड़ी मोहब्बत और वफा का ताल्लुक था। कोई भी इनका काम होता तो मुझे ज़रूर इत्तला दिया करते थे। ये बड़ी अच्छी तिलावत थी इनकी। मुनीर, एक भाई इनके मुनीर उमर साहब 28 मई 2010 में शहीद हो गए थे। आपने अपने पसमानगान में एक अहलिया और बेटी और 2 बेटे छोड़े हैं। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए। तीसरा जनाजा है अजीज़म मुजम्मल इलियास, तालिब इल्म जामिया अहमदिया थे ये चकचठा जिला हाफिजाबाद के रहने वाले। अचानक जामिया में इनको 9 सितंबर को फजर के वक्त इनकी वफात हो गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। 17 साल इनकी उम्र थी। दर्जा मुमायदा जामिया के तालिब इल्म थे और बड़ी शौक से जामिया में दाखिल हुए थे। बहरहाल अल्लाह ताला की जो मर्जी थी हुआ। लेकिन सुपरिटेंडेंट हॉस्टल कहते हैं बड़ी नमाजों के पाबंद, बाकायदा तिलावत करने वाले, मुस्लिम की कुतुब का बड़े शौक से मुतालिया करने वाले, खुतबात बड़े गौर से सुनते थे और बड़ी मोहब्बत से सुनते थे। मेरे उनके नाना ने कहा कि तुम्हारी तशद्दुद इसने कभी नहीं छोड़ी। हिफाजत मरकज़ की ड्यूटियों के दौरान अक्सर शहादत की तमन्ना किया करते थे। उनके वालिद ने भी बड़ा सब्र दिखाया, वालिदैन ने, और इनका अल्लाह ताला की रज़ा पर राज़ी हैं और शुक्रगुजार हैं उसके कि हमारे बच्चे की कुर्बानी को इतनी जल्दी कबूल फरमा लिया। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और वालिदैन को सब्र अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।